Rero, buna tokonya goonchokana nase omoroberio o Donya Charity Mission, omoroberio oyio twachagete, twaikera abanto baito ang'e bagototebia emechando tobwate. Tokanyora korwa ritang'ani emechando yarenge ororo, abana ebagotibong'a, bagenda basoa, kende nkio gegokorwa whatsoever, nothing nothing at all. Abang'ina baitwa, abagaka bande mbare bagocha baitwa, bono buna togokwana iga ase chinsemo chia tendere, amaajabu, kera omoibori iga agoteba, omwana nyomba iga abwate oborito, na omonto okomoa oborito na eanko yaye, gose ecousin yaye, gose omonto omanyire. Bakoenda bagochi gosoa ekina, kende nkeiyo bagokorerwa instead naende okonyora mbarabwo bakorokwa chiculprit, batagete kobwatwa. Ogochi gosoa, omwana oo obeire defiled, mama omwabo orangerigwe, na omwana oyio oebwateranetie, babekerwe ekina, oyo odefileti otigwe. Bono abang'ina ebare para na abana, abagaka ebare para na abana, bakorigia obokonyi, monto taiyo ogokora ki? Monto taiyo okobakonya. Abang'ina ba baria more mo montegererete na abaibori bande bonsi, abana bono basiegete esukuru, tema kobakwanera, tema kobarenda, okoburukania oko mokoburukania mwatiga cousin nyomba, na abana, amang'ana gakoba amabe mwamanya gokwana. Rigereria nonya cousin oyio ritang'ani ekero omobegete iga abwo nyomba, igo gwakonya omwana oo gose igo gwasaria obogima bwa omwana oo, gose cousin yaye igo okorwa ase ejirani yachicha. Abana ba ba basomi bakani batebi ase nare omwana omomura atabwenereti gokora ki? Kogokuna, ase nare otabwenereti gochiesera, mwoboire gokwana, bono rora abana batoreteire amarito. Abaibori rende abana baino motige abana basoke bagende chikanisa boka, Rero chikanisa abanto bande babeire ebikone, bakong'aina abana ng'a toragera, gose bang'aine abanto abanene.